APHL siasong bitung reng thama constituency vomu atar pathu aklam along met heng tom kate song ke paman pon Ingdeng play autumn men and women football tournament kapang cheng pon anparta addiction and human trafficking uptake awareness kepada pon Ingdeng thong kep karbi hawar risonimso rongaje alir alon katalan pon pami jiaphan langphera war KCS amai atum pen posta menu jok pilapen tirika masai hemkang pupon krong plika chaleng atowara long hemkong longso kachingkoi Karbilun lam kelang jiaphan IAS officers atum dengkimo apama long nang kahumri Kadang non marli pini studio long nili thare mono singti pini ke chengsia beta arjoponik tha Nijang karbeng long bitung reng thama ke parlo bumu atar along pen pini APHL siasong tu met hengtom kaje song ajai me kedeng pon Labangso kaje song ke pa donang kok athei ke chengsi re-election padot thubek nangji hini give and take policy alam the kethom the Assam direct recruitment for the N Elogus class 34 act srihini raing kora isi Lason thom aptak si pini kache song padopon bangsu kache song along lakhaing koi wathat langso Alesia mai po Bikram Hanse Central Committee pen mai po Rajastiso Korsing Timong lapen APHL sikle mangatum chetong donti APHL asong ahin pen give and take policy ki echeta krodun tekte give and take policy ke farokre sirke pra phokebra isi ateng si dovernangji lapen ke land and revenue atum aphan ke survey toy akhut surikre hini square kilometer dokok Pusi Dr. Tuliram Ronghang along tin amai long ta ningje jongsela an along le do polotang te karbeng long arada phan edon pen ingrup hini pinangji puta pherang ke thengno Bikram Hanse hin pen than pon kedamtang karbeng long ton mas council MSC election aron re pen kibi pon ajok puthot APHLC asong pen re-election padot thubek nangji lapen ke 3 and 4 grade our rank our sai ajakong Assam state pen karbeng long ton mas council aphan pibek nangji Kedamtang pai ni phaing koi rahinia ni BJP asong atum dongkamoka marong sopialong mas joining kedeng pon aho APHLC asong atum bangsuri ni kaje po ogdun po alam the ahok kali pota klar dak pen Bikram Hanse hin pen pherang ke thengno than pasini pon lapen halapu lakha pho rongkhang hawar APHLC amai pho lid dongkram sa ahin pen pherang ke amai ta pha pon Kebangji chitini phainer kep ani nijang karbiang long APHLC ratchari asong ahin pen APHLC rat amai pi 6 schedule awareness lapet mass training ajai mek padopon ji aphan pherang ke amai ke phapon bangso ajai mek kedeng pon ji lake dongka mukam langhan pathok lamongsi paman pon po dongka mukam pen humson be report kabidele news false lake dun bangsa ve piniar ni ke BJP long ke duni phan ke ab bangsa ke chiklik chulo BJP mas hai satum ke join duni ke chiklik rong lo piniar ni bangke lasi hala ke suri hini bukal ke to telephone alang li tu minute bahai ni non ke cheo ne tum dolang hala contractor ke long le tum dolang la tum bangsi non ada ke dun lem det lo la tum ke nun nut si home truck si ke join dun tum lo la ke chini lor lalu ke chengsi lo give and take policy ke totally ni tum kre la pen adum chu bangke ke damtang MSC election state election la bang di election di adum chu bangke di Assam direct recruitment and lo post la bang council to immediately la state ek panchayat la give and take policy 1951 teng si doer dang jini tumang ki kroy kre laki 1951 ateng labang so ateng as commission lum ka survey ateng la se ingni thib nangi busin litum pupon lo tuliram long ha haije alang litum project lenen revenue ben pa survey lo suri se aban lo do ko alang li pasini ma di la se la so alang li income mele jong si along le yang sa hin do pinong lo tangte kar biang long angkang piarat phan ingrup hini ni e don ben long le pino la hadak meghaloi phan ki pizia kam avelu la se adun thu lahen lo
re-election bangke laki padoweg nangji athema articles 243 a mateng penta lada state election commission atumke autonomous council panke election nangji bi ajak kom ahwe lasi itung condemn lo labangke lapen third bangke mo penta pulo karbiang long arar tu uwe kimie tum kachar lige do tum anda upie porsi Bangalore Chennai kadu kowe labor agam claim dam dangaret lo third grade and fourth grade asakurita karbiang long Thomas council tum non tek bang beder laso podlo lasi ni tum condemn lo labangso Assam state direct recruitment and analog post 3 and 4 laso bangke immediately laso 8 2021 labangso kasemar labang scrap dun serarang council lasi Donmali pini adon chua berta Ingdeng Pli Autumn Men's and Women's Football Tournament Dokmuka at Potaro Arong Patua Klam along Kicheng Patupon Tanglo and Parta Addiction and Human Trafficking Awareness Ajay Mekta Padupon Chitini Pai Po Arni Community Health Development Program Baptist Church Hospital Tespor Atop Chapatir Pipon se Ingdeng Pli Autumn Men's and Women's Football Tournament Come Addiction and Human Trafficking Awareness Program Padupon Bangso amai long alhisar po aman pen Rajuti so chairman Karbeng Autonomous Council Papangjang alhi aman pen Jagdish Salanki Managing Director BCH Govindraj Finance Manager BCH William Saunget Project Manager CHDP Sabin Rompepi District Coordinator of UNICEF Samuel Ronghang Rat Cycle Bank Joseph Hanse President NKBA Moses Hanse Principal ECHSS Defo Sarun Sarmen Hanse Ronga Sar Pen Danglok Penangan Kithe Kiding Atum Chetong Donti Tumang Somai Long Poson si Ilitum a Society Along Non Obikimia Tum Drugs Pen Chenglok Arakia Hormu Kirim Kipang Ar Pen Cipajok Nang Jima Lapen Human Trafficking Apothak Oson si Arta Kijum Pen Penan Kido Pisok en Apothak Pen Chenglok Bihek Osomarpan Kisung Krung Asai Ketoy Pen Kipajok Pon Nang Jima Po Alam The Pen Cherok Tok Nang Ji Apothak Ta Miss Sabin Rong Pipi District Coordinator of UNICEF Ahin Pen Rat Atomapan Tanpa Jeremy Pon Dokmuka Pen Munram Be Report Karbi Daily News Ingdeng Thong Kep Karbi Hawa Resunimso Rong Aji Aliralon Ben Katalon Ponjia Phan Langpher Hawar KCS Amaya Tumpen Nujok Pi Lapen Tirika Mama Ingpupon Tanglo Chitini Paitroga Nikevangji Ingdeng Thong Kep Hawar Karbi Resunimso Rong Aji Aliralon Ben Katalon Pon Pame Jia Phan Langpher KCS Hawar Amaya Ahin Pen Nujok Pi Kesom Pon Lapen Tirikam Asai Hem Pusame Ingpupon Tanglo Bangso Along Karbeng Autonomous Council EM Langpher MSc Modhuram Lekhe Abarem MSc Ram Singh Timung Kangjang Terang Langpher KCS Mai Pukki Hai Timung Kongchun Bang Bhai Ting Ti Lapen Kapre Kapre Kithe Kiding Atum Lapen Jutang Ka Singhon Langpher Ara Atum Chitong Durinti Volong Komaji Pen Jirsong Singnar Lapen Fuluni Pen Mirjeng Hanse Report Karbi Daily News Krong Pli Atowara Long Hem Konglong Kachingkoy Chitini Paitrok Durmia da Porphai Pho Apor Malom Uttor Barbil Outpost ke Parlopon Karkok Higher Secondary School Adung National Highway 29 Atowar Krong Pli Atowar Along Hem Konglong So Chibarchok Hem Konglong So Alakha Lake MN Highway Pho A Hini Sirkep Kethom Hini Lapen Latum Guwahati Pen Nangkachiroi Manipur Kachedam Bom Ahot Hurmilan do ajoine men Chichar Chedep Puamat Hidiana Chevar Choklapen Hem Konglong Katevar Lapen Kacheta Banghinita Areng Ahu Kiso Avelang Posi Buta Ribdun Law Follow ni pen Missing Hans Report Karbi Daily News Dolmarle Piniki Jutsi Abirta Karbi Lun Barim Kan Barim Lun Tomo Kelang Jiaphan Halloween Wing Kapre Kapre Ahavar Along Pen IAS Officers Atum Pini Center Dengkimo Apamalong Angkahumri Lutun Kuru Rurangsana Sarpo Karbi Hamphang Along Kethan Kimum Tekang Lun Lam Kelangji Karjuji Aphan Halloween Pen IAS Officers Atum Center Dengkimo Apamalong Kido Karbi Lun Barim Kan Barim Kethan High School Along Angkahumri Ada Porphai Kep Apor Pen Dilip Kathar Pen Sayajai Mek Pangcheng Ponsi Bangswajai Mek Along Dorong Pen IAS Officers Sriti Singh Udalguri Pen IAS Officer Jai Vikas Gwalpara Pen IAS Officer Kriti Chartra
Barpeta pen IAS officer Parakshit Thaudam Hailakandi pen IAS officer Shreya Singhal Baksa pen IAS officer Sanchit Gangwar Anpata Denkimo Appam Karbi Lunbarim High School along Principal Roslyn Rong Pipi Instructor Samson Ingti Romit Timung Lapen Kechar Liatumta Chitang Dununti Pinibang Soja Mekalong Cosmica Tisopi Najima Rong Chihon Pi Instructor Samson Ingti Atum Pen Karbi Lunbarim Hehui Parjudun Anparta Ritnong Chingdi Hachake Kan Nimsuk Kirung Hehui Kekan Tame Kaprek Ahawar Pen Kewang IAS Officers Atum Aphan Peklangdon Karbi Alun Alam Lapuan Kangcho Karjume Kelang Me Ajok Halloween Pen Kewang IAS Officers Atum Pustami Ningcha Parong Ponrinti News Desk Report Karbi Daily News Bomlole pinia beta bangla pansakan ton ponik long langi bom tame Karbi Daily News ahok beta beta kelong jiaphan tome thakme kadong